Monsieur le maire, Bonjour à vous. quelques mots sur le championnat de sculpture à la tronçonneuse. Vous devez être heureux de cette manifestation, elle déplace beaucoup de monde. Oui, alors bien sûr, ce championnat de France de sculpture à la tronçonneuse est un événement tout à fait exceptionnel pour notre ville. Dès que cet événement nous a été proposé, j'ai bien sûr répondu par la positive, puisque notre ville, la ville de Masevaux, est tout de même une commune forestière et qui dispose de quelques 1400 hectares de forêt. Donc pour nous, c'est une vitrine aujourd'hui, c'est la vitrine de notre ville que nous voulons mettre en avant. Et cette forêt qui fait partie de notre environnement est pour nous une préoccupation première, puisque c'est également de cette forêt, de ces massifs montagneux, qu'arrive notre ressource en eau potable, et nous avons vraiment beaucoup d'attention pour notre forêt. Et donc cet événement de sculpture à la tronçonneuse aujourd'hui reflète tout à fait le milieu dans lequel nous vivons et le cadre de vie dans lequel nous avons le bonheur de vivre, je dirais. Vous administrez ce type d'événement? Alors bien sûr, nos administrés sont friands de ce genre d'événements. Nous-mêmes, nous disposons d'une commission d'animation au sein de notre municipalité, et toutes les manifestations que nous organisons sont déjà faites dans le but de faire sortir les gens, de les faire se rencontrer pour créer des échanges. Et je crois que dans la société d'aujourd'hui, il est essentiel que les gens prennent un peu de temps pour échanger, pour venir découvrir des choses, comme c'est le cas aujourd'hui. Et oui, effectivement, nos administrés sont demandeurs, sont friands de ce genre d'événements. Il y a quelques liens dans votre commune avec le secteur du bois? Oui, alors comme je vous le disais tout à l'heure, la commune de Masevaux est une commune forestière. Et je dirais la forêt, comme je vous le disais tout à l'heure, a son côté intérêt environnemental, intérêt patrimonial, mais cela rentre aussi dans le cadre d'un intérêt économique. Plusieurs emplois fonctionnent sur notre vallée par le biais de cette forêt, que ce soit des bûcherons, que ce soit des débardeurs, des gens qui font tourner des scieries. Et vraiment, c'est un intérêt aussi économique que véhicule la forêt dans notre secteur. La préparation et l'organisation du championnat ne génèrent pas trop de bouleversements dans la cité. Alors écoutez, c'est vrai que c'est une organisation qui est quand même exceptionnelle pour une ville comme la nôtre, mais nous disposons vraiment d'équipes techniques qui sont tout à fait à la hauteur et qui savent faire. Donc voilà, j'ai également une de mes adjointes qui s'occupe essentiellement des animations. Donc entre, je dirais, nos équipes techniques qui sont tout à fait habilitées et qui disposent de moyens logistiques pour organiser ce genre de manifestation, c'est vrai, ça nous prend beaucoup de temps, ça demande presque 4 mois de préparation, mais à l'arrivée, tout le monde est content, tout le monde est heureux. Et quand on voit aussi la météo que nous avons aujourd'hui, voilà, c'est un moment de bonheur. Créer des animations est important pour promouvoir la commune. Tout à fait, comme je vous le disais tout à l'heure, une animation comme celle-ci, avec derrière bien sûr la participation de notre ville aux Journées d'octobre de Mulhouse par le biais de Foliflore, où là nous allons créer sur Mulhouse tout un aménagement pour montrer l'environnement dans lequel nous vivons. Bien sûr, les événements comme celui-là sont effectivement une vitrine pour notre ville. Vous pouvez nous présenter votre municipalité en quelques chiffres, en superficie, nombre d'habitants, et si la commune a quelques particularités? Oui, alors la commune de Masevaux est le chef-lieu de canton, le bourg-centre de la vallée la plus méridionale des Vosges. Nous sommes ici à 5 minutes du territoire de Belfort. Nos amis franc-comtois sont nos voisins. Et donc la ville de Masevaux, c'est quelque chose comme pratiquement 3500 habitants. Et effectivement, il y a quand même quelques événements tout à fait particuliers sur Masevaux. Nous disposons d'un festival international d'orgue dont la notoriété n'est plus à faire aujourd'hui, qui dépasse bien sûr nos frontières. Nous avons
avons un théâtre, c'est le théâtre de la Grange, qui se trouve juste à quelques pas d'ici, qui attire quelque chose comme 10 000 spectateurs par an, avec une belle saison qui va du mois d'avril jusqu'au mois d'octobre, et qui brasse, comme je le disais, du théâtre, du cabaret, des chansons. Vraiment, nous avons également un Masevaux, les Jeux de la Passion. Donc les Jeux de la Passion, ça se déroule les 4 ou 5 dimanches qui précèdent la Pâque. Et ça, c'est un spectacle, c'est une représentation qui se donne en langue allemande. Et vraiment, sur Masevaux, nous disposons quand même de beaucoup d'événements culturels qui permettent aussi de véhiculer une très très belle et une bonne image de notre ville, bien au-delà de nos contours. Vous pouvez nous communiquer le calendrier des prochaines animations dans votre région? Alors, les prochaines animations qui vont arriver dans notre région, dans notre ville, nous avons depuis quelque temps, je crois que c'est la 7e ou 8e édition, c'est la fête de la citrouille. Alors, l'association des commerçants organise une très très belle fête, qui est cette fête de la citrouille, avec des animations à travers la ville, à travers nos rues. Donc là, c'est un gros événement aussi que nous sommes en train de préparer. Ensuite, nous avons également un verger conservatoire sur les hauteurs de nos petites montagnes. Et ce verger conservatoire est également l'occasion d'inviter notre population à nous retrouver dans un milieu naturel et vraiment dans une fête, pour une fête tout à fait champêtre. Ensuite, très vite, nous allons arriver à des manifestations telles que le 70e anniversaire de la libération de la ville de Masevaux, puisqu'en novembre 1944, les forces alliées sont donc arrivées par le territoire de Belfort. Et ce sera encore là un événement tout à fait particulier. Et suivront bien sûr derrière les festivités autour de la fête de Noël, qui, comme vous le savez, en Alsace, sont des moments tout à fait, avec nos marchés de Noël, qui sont des moments tout à fait exceptionnels. Pour conclure, on a vu vos talents de sculpteur il y a quelques minutes. On peut compter sur vous pour l'édition 2005? Ah, ce serait peut-être un peu présomptueux de dire que je serais capable de rivaliser. Vous voyez ces œuvres d'art que nous avons là et qui sont réalisées par ces artistes. Je n'irai pas jusqu'à dire que je serais capable de manier la tronçonneuse comme eux. Mais ce qui est sûr, c'est que nous soutenons toutes ces initiatives, nous soutenons ces métiers, parce que ces métiers de bûcheronnage sont quand même des métiers difficiles, des métiers durs physiquement. Et je crois que quand on est élu, un de nos rôles premiers, c'est justement de soutenir ces gens-là, de soutenir cette filière du bois qui est quand même vecteur d'emploi. Je vous remercie, monsieur le maire. C'est moi qui vous remercie, à très bientôt.